Nüüd on meil jäänud kaks võistlust. Parima juuniori valik ja siis Best in Show. Ja kõigepealt tänase näitusepäeva kõige kaunima juuniori valik. Teeme aplausi meie kohtunikule Ishiro Ishikawa Jaapanist. Ja täna me teeme juunioride võistlust niimoodi, et kõigepealt tulevad ringi esimese nelja rühma tõuparimad juuniorid. Meie kohtunik valib välja, kes jätkavad võistlust ja siis tulevad edasi 5. kuni 10. rühm tõuparimad juuniorid. Ja hakkame siit Eestis piita Saksa lambakoer, Hollandi lambakoer, Austraalia lambakoer, Pumi, Welsh Corgi Pembrok, Schipperke, Lancer, Venemust Terrier, Leonberger, Doberman, Tokhi, Tibeti Mastiff, Berni Alpi Karjakoer, Afpinscher, Fox Terrier, Karmi Karvaline, Fox Terrier, Sileda Karvaline, Austraalia, Siidi Terrier, Taks Lühikarvaline, Käbustaks Lühikarvaline ja Käbustaks Karmi Karvaline. Now we have best of breed juniors from group 1, 2, 3, 4, and we make a little break. You can choose the finalist from this half of juniors. Ülejäänutel lahkuda ringist ja kui kõik on valmis, siis palume ringi Tai Paikwanda Dog, Amerika Kita, Varao Koer, Tai Richback, Pazenji, Shiba, Saksa keskmine spits, Inglise setter, Kuldne retriever, Hispaania veekoer, Romania veekoer, Ameerika kokker spaniel, Prantsuse bulldog, Bostoni terrier, mops ja papillon. Ja teie ees Pumi. Schipperke. Tibeti Mastiff.
mustaks karmikarvaline. Amerika Kita, Varaukoer, Retriever. Hispaania veekoer. Prantsuse buldog. Bostoni terrier. Neljas koht, fourth place, Dog He Tibeti Mastiff. Kolmas koht, Varao Koer. Hispaania veekoer, Spanish Water Dog. Ja tänase näituse päeva kõige kaunim juunior on Käbustaks, miniatuurtaks on...